hiva saame ki he ʻAfio. ʻE ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. Ke tau lotu. ʻAi mai Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo fakamaʻa homau ngaahi loto. Ke mole ai e ngaahi meʻa ʻo onoʻaho. Ka mau maʻu, mau hoko ai ki he ʻaho ni ko e kakai foʻou. ʻAi mai Laumālie ʻo ʻofa ki he siasi. Haʻu ʻo lilingi hoʻo kelesi ke mau moʻui ai. Huafa Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ngāue ki he pongipongi ni, 362 e himi, 362 ke tau hiva. ʻEiki māʻoniʻoni, Tuʻi toputapu, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau hū atu, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku kilukilua ho ʻafioʻanga ʻi he maama taʻetaʻe. ʻOku ʻi ai ha taha kuo ʻilo ʻa e ʻOtua, tau mamaʻo atu, taʻemahakulea. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻo ka punou atu ʻa e kau selafimi mo e hosite ʻo langi. ʻOku nau fūmata ko ʻenau mamalu, he ki ho fofonga ʻoku maʻa ai. Veesi fakaʻosi. ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai mo e ʻAlo, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻEiki māʻoniʻoni, ko homau taukapo, ko e toko tolu, ko e taha pē. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku kilukilua ho ʻafioʻanga ʻi he maama taʻetaʻe. ʻEiki māʻoniʻoni, ʻoku mau punou atu, fakataha mo e kau selafimi, pea mo e hosite ʻo langi. ʻEiki māʻoniʻoni, Tamai mo e ʻAlo, tali ʻemau pongipongi ʻoku ʻatu ē. ʻA e ʻAfiona ko e toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia, ko e moʻuiʻanga ʻo e kakai tui, pea mau fakafetaʻi ko e hū hūfangaʻanga kiate kimautolu angahala ʻi he kilukilua mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, ki he ʻapongipongi. ʻO tala ai ko e ʻOtua Māfimafi ʻa e ʻAfiona, hangē ko homau kaveinga ʻo e māhina ko ē. Taʻengata ai ʻe ʻOtua ka mau fakafetaʻi ʻi he ʻilonga hoʻo māfimafi ʻi hoʻo māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai fiemaʻu ke fakamoʻoni, ka ʻoku mohu kelesi ʻa e ʻAfiona. Hā ia ʻe ʻOtua ʻi ho siasi ʻi he pongipongi ko ē. ʻOku fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fakalaumālie ʻa e Tokoni Palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. ʻOku tāmālie ʻe ʻOtua ʻa e vāhenga ngāue ʻAokalani Manukau, pea mo kinautolu kuo teu ke tali honau ui ʻi he ʻaho ko eni, ʻikai ngata ʻi he tali e ui, kae tali mo homau koloa ʻe ʻOtua, kuo tokateu ʻe he Tokoni Palesiteni ke mau ʻinasi ai. Fakafetaʻi fakalaumālie kuo fai ki he houʻeiki. ʻInasi ai e haʻa matāpule, ʻa e faifekau pule pea mo hono tokoni, maʻa siʻi kau faifekau ʻe ʻOtua. Ngalo ʻiate kimautolu e hoa ʻo e Tokoni Palesiteni ʻi Vaiulu, maʻa siʻi fāmili. Pea pehē ʻOtua, ʻiate kinautolu ʻa e kau setuata lahi pea mo hono tokoni. Siʻi kau setuata mo honau ngaahi tokoni ʻe ʻOtua. Pehē ki he ngaahi kāingalotu kotoa kuo mau ua lolo ʻi he pangai ʻo e lotu ʻi he efiafi ni. Koeʻuhi ko e koloa ʻoku taha pē ʻi he taʻu. Ko e hā e mānava, pe ko e hā ʻe ʻOtua ʻa e folofola ke fai ʻaki ʻa e tali hono ʻeke kuo fai ʻi he kuata ko eni. Mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona, koeʻuhi kuo mau siʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tonu ke mau fai, pea mau hanganaki hono fai ʻe ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai tonu ke mau fai. Mau vete mo kole fakamolemole ki he ʻAfiona, ʻe mau tōmui ki he ʻofa, ʻe mau tōmui ki he fakamolemole, ʻe mau fakatōkikoi ʻe ʻOtua ke feʻinasiʻaki ʻi he foaki tāpuaki. ʻIkai ngata ai ʻe ʻOtua, ka mau sītuʻa pea tuai ke mau ui mo e tokoni ki he ʻAfiona. Ka mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kelesi ʻe ʻOtua kuo tuku mai ʻa e taʻataʻa ʻo e ʻAlo ke ne fufulu homau ngaahi loto, ke mau hinehina ange ʻi he sino. Ke lava ai ʻe ʻOtua kiate kimautolu ʻa e leʻo pea mo e sino angahala, ke mau lea pea mau taliui ki he ʻAfiona, ke tala ʻa e mālō pea mo e fakafetaʻi ki he ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke foaki ho ʻAlo ʻo ne pekia ʻe ʻOtua koeʻuhi ko ʻemau hia. Pea ke fokotuʻu ia mei he pekia ʻo ne toetuʻu ʻe ʻOtua. Pea lava ai ke ʻomai ʻa e tuʻamelie pea mo e ʻamanaki lelei kiate kimautolu. ʻO aʻu ai, pea tau ai ʻemau fakaʻamu ʻe ʻOtua. Pea tau ai ʻe ʻOtua pea mo ʻemau ʻamanaki. Fakafetaʻi hoʻo meʻa tui mo e meʻangāue ke fai ʻaki hono fakaaʻu kimautolu ki he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua hoʻo ʻaloʻofa, ko e laumālie kuo fai ʻi he Tokoni Palesiteni. Lahi e ngaahi ngafu pea mo e ngaahi ngāue. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakaivia ia mo fakakelesi ʻe ʻOtua. Lava ke ne maʻu ʻa e faingamālie mo e taimi. Hoko ia ko e koloa ʻi he vāhenga ngāue ʻo ʻAokalani Manukau ʻi he ʻaho ko eni ʻe ʻOtua. Ko e koloa ia kiate kimautolu kuo teu mo tokonaki ke tali homau ngaahi ui, ʻe ngata ai, hoko ia ko e koloa, ko homau tuʻunima ʻo tali fakafetaʻi ʻa e mānava mo e akonaki kuo tokonaki ʻe he ʻAfiona maʻana, ke fai ʻaki homau fakakoloa. Tamai Māfimafi, mau tekaki atu ʻa e ouau ʻo e pongipongi mo e ʻaho ko eni, ʻOtua. ʻA e ngaahi lea, ʻa e ngaahi hiva, ngaahi taliui, ʻe ʻOtua. Ko mau tautapa ki he ʻAfiona, ʻa ia ho tokoni Palesiteni, ʻe ʻOtua. Mānava mai, ko e hoko mai ia ʻa e ʻAfiona. Ke ne anga mai, ʻe ʻOtua, ko e mafao mai ʻa e toʻukupu ʻo e ʻAfiona. Fakamāfana kimautolu, ʻe ʻOtua. Ko e fakapulupulu ia, fakalaumālie ʻe he ʻAfiona. Mai Māfimafi, tekaki atu ʻa e ngaahi hiva, ngaahi taliui, ko e ʻū meʻa hono kotoa pē, ʻoku mau tautapa mo kole ia ki he ʻAfiona. Mau tautapa atu, ʻe ʻOtua, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e siasi pea mo e fonua. ʻAmanaki fakahoko ʻa e konifelenisi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga. Mau kei lotu mo tautapa ki he ʻAfiona ke tataki ia. ʻA ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palesiteni, Sekelitali, pea mo kinautolu hono kotoa, kau faifekau, kau fakafofonga. Kae ʻumaʻā e siʻi kāinga ʻi he funga ʻo e fonua. ʻOku nau loto vela māfana ke talitali pea mo fai fatongia ʻi he konifelenisi ʻo e Siasi. ʻAki atu e lotu ko eni, koeʻuhi ko e Palēmia ʻo e fonua ni, pea mo hono kau taki. ʻOku fai hono toutou aleaʻi, ke fai hono touaki, ʻe ʻOtua, ʻa e hao mo e malu ʻa e fonua ni mei he mahaki fakaʻauha ʻoku tākapia e kolope ko eni. Mau ʻehi fieʻehi, mau patapata, tauʻatāina ʻi he fonua ni, ʻOtua. He ʻoku malu e kauʻāfonua, koeʻuhi ko e fakaʻutaʻuta lelei ʻa kinautolu kau taki ʻo e puleʻanga, ʻo nau poʻuli e ngaahi kautaha, ʻe ʻOtua. Pea pehē foki ko e ngaahi poto kotoa, ko e puelo mei he ʻAfiona. ʻOku mau fakafetaʻi atu ai. ʻA e ouau mahuʻinga, ʻe ʻOtua, ʻamanaki fakahoko ʻi he uike ko eni. Koeʻuhi ko e kole fakamolemole ʻa e puleʻanga kiate kimautolu, kainanga e fonua naʻe ʻinasi he ngaahi faingataʻa ʻo e laulanu, pea mo e fakahoko fatongia, ʻe ʻOtua, taʻefakapotopoto. Tō ai he faingataʻa ʻa homau tokolahi. Mau lotu mo kole ki he ʻAfiona. Tokoni, ʻe ʻOtua, hoko pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Ko hoʻo tali ia, ʻe ʻOtua, ko e fakamolemole kiate kimautolu mo ʻemau ngaahi angahala. Mai mau tekaki atu ʻa e ʻaho ni pea mo hono ngaahi ouau, mau lolo. Foaki atu ʻemau moʻui ke meʻangāue atu ke tala e lāngilangi mo e ngeia ʻa e ʻAfiona. He ngutu mo e leʻo, ki he talēniti pea mo e ngaahi taʻu, ʻOtua. Huafa ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ko hono 9, mei he veesi 9 ki hono 20. Ko e fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene fakamaau faitotonu. Ko e hiva, naʻe faʻu ʻo ʻave ki he pule ʻo e hiva, ke fai ʻaki e fasi ʻo e mate maʻa e ʻAlo, ko e Saame ʻa Tēvita. Veesi hono 9 ki hono 20. ʻOku kole atu ke tau ngāueʻaki pē ʻa e anga maheni ke tau lau. Ka ʻe hoko ʻa Sihova ko e kolo moʻunga maʻa siʻi haveʻi, ko e hūfanga ʻi he ngaahi taimi ʻefiʻefi. Hiva himi kia Sihova ʻoku ʻafio ʻi Saione, fakaʻilo ki he ngaahi kakai ʻene ngaahi ngāue. ʻAloʻofa mai, ʻEiki, meʻa ki hoku ngaohi ʻe he kakai ʻoku fehiʻa mai, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke hapai hake ʻa au mei he matapā ʻo mate. Kuo tō ʻa e hīteni ʻi he luo naʻa nau ngaohi, ko e kupenga naʻa nau tau, honau vaʻe kuo moʻua ai. ʻE foki ʻa e kau angakovi ki lolofonua, ʻa e kakai kotoa ʻoku fakangalongaloʻi ʻa e ʻOtua. Tuʻu mai, Sihova, mo e fiemālohi ʻa e tangata meʻa vaivai. Tuku ke fai ki ho ʻao ʻa e fakamaau ʻo e ngaahi kakai. ʻAi ʻe ʻEiki ke nau manavahē fuʻu, ke ʻilo ʻe he ngaahi kakai ko e faʻahinga vaivai ʻa kinautolu. ʻĒmeni. Ko hono ua ʻo ʻetau lēsoni ki he pongipongi ni, vahe ʻi he ʻuluaki tohi ʻa Sāmiuela, 17 e vahe. Te u lau ia pē mei hono 32 e konga ki hono 49. ʻUluaki Sāmiuela, vahe 17. Te u lau ia pē mei he 32 e konga ki hono 49. ʻA ia, ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Fakatau folofola ʻa Tēvita kia Saula, ʻe ʻoua naʻa vaivai ha loto ʻo ha taha, koeʻuhi ko e siana koē. Ko hoʻo tamaioʻeiki ko au, ʻe ʻalu ʻo tau mo e motuʻa Filisitia. Pea meʻa ʻa Saula kia Tēvita, ʻE ʻikai te ke lava ke ʻalu ki he Filisitia ni ke tau mo ia. He ko e talavou koe, ka ko e tangata tau ia talu ʻene talavou. Pea tali ʻe Tēvita kia Saula, Ko e tauhi ʻa hoʻo tamaioʻeiki ko au maʻa ʻeku tamai ʻo e fanga sipi. ʻE haʻu ha laione mo ha pea ʻo ʻave ha lami mei he tākanga. Pea u hū ki tuʻa ʻo muimui ki ai, ʻo tuli ki ai, ʻo taaʻi ia. ʻo hamusi mei hono ngutu. Pea ne tuʻu kia au, ʻo puke hono kava ʻo taaʻi ia ʻo tāmateʻi. ʻE taaʻi ʻe hoʻo tamaioʻeiki ko au ʻa e laione mo e pea fakatouʻosi. Pea ko e motuʻa Filisitia taʻekamui ni, ʻene tatau mo ha taha ʻiate kinaua. Kuo ne luki ki he ngaahi matatau ʻo e ʻOtua moʻui. ʻE fai atu ʻe Tēvita ʻene fakatau folofola. Ko Sihova naʻa ne hamusi au mei he pesipesi ʻo e laione, mo e pesipesi ʻo e pea. Ko ia te ne hamusi au mei he nima ʻo e Filisitia ko eni. Pea pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻAlu, pea ke ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea ʻai ʻe Saula kia Tēvita hono kofu ko ʻona, ʻo ne ʻai ha tatā palasa ki hono ʻulu, ʻo ne tui ha kofu tau. Pea noʻo ʻe Tēvita ʻene heletā ki hono tuʻa kofu, pea koloto ke ne lava ke haʻele. He kuo teʻeki ke maheni ange. Pea fakatau folofola ʻa Tēvita kia Saula, ʻE ʻikai te u lava ke ʻalu mo ha meʻa pehē, he kuo teʻeki ke u maheni ange. Pea huʻihuʻi ai ʻe Tēvita. Pea ne toʻo hono tokotoko, ʻo ne fili haʻane foʻi kilikili molemole ʻe nima mei he teleʻa, ʻo ne ʻai ki he ʻangameʻa, ki he ʻangameʻa ʻa e kau tauhi naʻe ʻiate ia ʻi he kato loto. Kuo ne toʻo mai ʻene makatā, ʻene ʻunuʻunu ki he Filisitia. Pea hāʻele ʻa e Filisitia ʻo fakaʻau mai ke ofi kia Tēvita. Pea muʻomuʻa ʻa e tangata naʻe fua ʻene pā. Pea tokanga mai ʻa e Filisitia ʻo ne sio kia Tēvita, ʻo ne fakasīkakaʻi ia. Ko e talavou pē, pea pahapaha, kae ʻumaʻā naʻe fakaʻofoʻofa hono mata. Pea pehē ʻe he Filisitia kia Tēvita, He ko e kulī au, ʻoku ke haʻu ai kiate au mo e ʻū tokotoko na? ʻO ne kape kia Tēvita ʻo lau ki hono ʻOtua. Pea pehē ʻe he Filisitia kia Tēvita, Haʻu ā kiate au, kau ʻatu fakakakano ki he manupuna ʻo e ʻatā, mo e manu ʻo e vao. Pea lea ʻa Tēvita ki he Filisitia, ʻOku ke haʻu koe kiate au mo e heletā, mo e ongo tao. Ka ko au ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi matatau ʻo ʻIsileli, ʻa ia kuo ke luki ki ai. Ko e ʻaho ni ʻe tuku koe ʻe Sihova ki hoku nima, pea te u taaʻi koe, ʻo tuʻusi ho ʻulu pē meiate koe. Pea te u tuku ʻa e ʻangaʻanga ʻo e tau Filisitia he ʻaho ni ki he manupuna ʻo e ʻatā, pea ki he manu fekai ʻo e fonua, koeʻuhi ke ʻilo ʻe māmani kātoa ʻoku ʻi ai ha ʻOtua ʻo ʻIsileli. Pea ke ʻilo ʻa e fuʻu fakataha ni ʻoku ʻikai fai ʻe he ʻEiki ʻene fakamoʻui ʻaki ʻa e heletā mo e tao. He ʻoku ʻa Sihova ʻa e tau, pea te ne tuku kimoutolu ʻi homau nima. ʻI he ʻilo ange naʻe tuʻu mai ʻa e Filisitia ʻo laka mai ke ofi, ke fepaki mo Tēvita. Pea fakavave ʻa Tēvita ʻo ne lele ʻi he matatau ke fakafepaki ki he Filisitia. Pea ʻai ʻe Tēvita hono nima ʻi he ʻangameʻa, ʻo ne toʻo mei ai ha maka, ʻo ne makataaʻi ʻo lave ʻi he laʻe ʻo e Filisitia. Pea ngalo ʻa e maka ʻi hono laʻe, ʻo ne tō foʻohifo ki he kelekele. ʻĒmeni. Tau ngata pē ai. Mālō. Ko e ʻaho ʻo e fai fakamoʻui, ke tokoni ai koe. Vakai mai, ko eni pē ʻa e taimi mātuʻaki takimuʻa. Vakai mai, ko eni pē ʻa e ʻaho fakamoʻui. Kae ʻumaʻā, ʻoku mau tokanga ke ʻoua naʻa ai ha tūkiaʻanga ʻe tuku ʻi ha meʻa naʻe lau ʻi ai e lakanga. Kae kehe, ʻoku mau fai e ngaahi meʻa ʻoku taau mo e kau sevāniti ʻa e ʻOtua ke fai. ʻOku mau ʻai ke mau ongo lelei ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he faʻa kātaki, ʻi he faʻa fetekekina, ʻi he faʻa faingataʻaʻia, ʻi he faʻa ʻefukuʻua, ʻi he faʻa haha, ʻi he faʻa nofo pilīsone, ʻi he faʻa ʻohofia, ʻi he faʻa ngāue fakaongosia, ʻi he faʻa ʻā, ʻi he faʻa ʻaukai, ʻi heʻenau angamaʻa, ʻi heʻemau poto ʻi he lau folofola, ʻi heʻemau anga mokomoko, ʻi heʻemau anga ʻofa, ʻi heʻemau laumālie māʻoniʻoniʻia, ʻi heʻemau ʻofa taʻeloʻi, ʻi heʻemau tala e moʻoni, ʻi heʻemau maʻu ivi mei he ʻOtua. Ke mau fai ʻaki ʻa e mahafu tonuhia ʻi he toʻomataʻu mo e toʻohema, ko ʻemau ʻasi atu ʻi he tokaʻia mo e taʻetokaʻia, ʻi he laukoviʻia mo e lauleleiʻia. Tokua ko e fai kākā, ko e fai moʻoni, tokua ko e kau taʻeʻiloʻia mo e kau ʻiloa. Tokua ʻoku mau tauʻaki kae uē ʻoku moʻui tokua ʻa homau tautea ʻoku fai. Ka ko eni, ʻoku ʻikai te mau mate, tokua ʻoku mau tō loto ʻi he mamahi, ka ʻoku mau fiefia maʻu pē. Tokua ko e masiva, ka ʻoku fakakoloa ha tokolahi. Tokua ko e taʻemaʻu ha meʻa ʻosi, ʻoku mau mātuʻaki maʻu ha meʻa kotoa pē. Siʻi kau Kolinitō, ʻoku mau fokotuʻu atu homau ngutu, kuo fano homau loto, ko homau ʻefiʻefina ʻoku ʻikai ʻiate kimautolu, ka ʻoku ʻi he mānava ʻamoutolu pē. ʻE, ka u lea hangē ko ha fānau, ʻoku tali e fai ʻaki ʻa e fai pehē, ʻoku mou fano mo kimoutolu. ʻĒmeni. Kosipeli ʻa Maʻake vahe 4, 35 ki hono 41. Maʻake vahe 4, 35 ki he 41. Pea ʻoku ʻi Pea ʻi he efiafi ʻi he ʻaho ko ia, naʻa ne pehē kiate kinautolu, Tau ō ki he kauvai. Pea kuo nau tukuange ʻa e kakai, naʻa nau ʻave ai pē ia ki he vaka, ʻi he vaka naʻa ne ʻi ai. Pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehe naʻe folau mo ia. Pea tō mai ha fuʻu ʻāhiohio, pea kamata heka ʻa e ngaahi peau ʻi he vaka, pea kamata ngoto ʻa e vaka. Ka naʻe ʻi he taumuli ʻa Sīsū ʻo ne mohe ʻi he meʻa fakamolū. Pea fafangu ia ʻo nau pehē ki ai, Tangataʻeiki, ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? Pea ne ʻā, ʻo ne lolomi ʻa e matangi, ʻo ne pehē ki he tahi, Longoaʻa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. Pea ne pehē kiate kinautolu, Ko e hā ʻoku pehē fau ai hoʻomou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai haʻamou tui? Pea nau manavahē, ko e manavahē, ka ko ha manavahē. Pea nau fealēleaʻaki ʻo pehē, Ko hai tū eni, he naʻa mo e matangi mo e tahi ʻoku fakaongo kiate ia. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, Tamai pea mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e tau lotu ʻo Tonga ni. Tapu atu ki he fānau mo e fanga makapuna ʻo e houʻeiki. Tapu atu kia Faleafa ʻo ʻAtalanga, ʻe kia Sakeasi, Taumā ʻa Talifonua. Tapu atu ki he tangataʻeiki, Tokoni Palesiteni, Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ʻe Tui Talakai. Ko ʻona e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ko ē. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule, Vāhenga Ngāue ʻAokalani mo Manukau, faifekau ʻo e koloa kilikiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau sea mālōlō, faifekau Tēvita Fīnau. Tapu atu ki he tangataʻeiki faifekau pule tokoni ʻo e vāhenga ngāue, faifekau Mōsese Manukia. Kae ʻumaʻā siʻi tangataʻeiki faifekau, pehē ki he kau fineʻeiki faifekau ʻo e vāhenga ngāue. Tapu atu ki he tangataʻeiki setuata lahi, pehē ki he kau tangataʻeiki setuata hono kotoa pē ʻo e ngaahi faiʻanga lotu. Ka tapu atu ki he kau tangata malanga, kae ʻumaʻā e kau lotu fehuʻi, kau faihiva, kae ʻumaʻā e kau hiva. Pehē foki ka tapu atu ki he fineʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila ʻi he Potungāue Fefine, kae ʻumaʻā siʻi kau fefine hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni ke kau ʻo fakalāngilangiʻi ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. Ka tapu atu ki he tauʻolunga mo e finemui, aʻusia e kau fānau. Ka tapu atu ki he sola mo e tulangi ʻoku tau feohi fakataha he pangai ʻo e ʻEiki he ʻaho fakakoloa ko eni. Talangata hē ʻiate au ʻoku fai ki tuʻu mamaʻo atu, ka tau moʻomoʻoku e faingamālie ko eni ʻoku ʻomi ʻo fai ai e fakahohaʻa ʻo e lea talitali mo e fakafeʻiloaki ʻo e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e koloa mo e tāpuaki kuo fakakoloa atu kitautolu he fonongaʻanga kuo tau fai mai. Taʻu kakato eni ʻe taha ʻi heʻetau taliui fakatahataha. Pea ʻoku ou lave pē ko eni ʻa e fuofua fakatahaʻanga fakatahataha ʻa e vāhenga ngāue talu pea mei hono taʻataʻofi kitautolu ʻe he Kōviti-19. Tau tuʻu he ʻaho ni mo e fakafetaʻi lahi ʻo kau fakataha pea mo e kau hiva. Haleluia, haleluia, fakafetaʻi ʻetau kau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. ʻOku ou puke ai e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e tangataʻeiki faifekau pule, kae ʻumaʻā e kau faifekau, pehē ki he kau sētuata mo e kau malanga hoko, pehē ki he kau malanga ʻahiʻahi, ʻa e kau lotu fehuʻi ʻoku feohi he pangai ʻo e ʻOtua he ʻaho ni. Fakafofonga atu, talitali lelei koe, tangataʻeiki tokoni palesiteni ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. ʻIsa, ʻe hala nai ke u pehē ko e palesiteni koe ʻo e kakai Tonga ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Mau fiefia lahi ʻi he ʻaho ni, mau lave pē e ngaahi malanga naʻe fakahoko mai he ngaahi taʻu kuo tau sītuʻa ki ai, mo e ngaahi māhina naʻe fakahoko pē he sulu. ʻAho ni, pito e Saione. ʻE talitali lelei koe koeʻuhi ko e fatongia pea mo e lakanga falala ki ai e siasi. Pea ʻoku meʻite ai e loto ʻo e kau lotu ʻo e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila kae tautautefito ʻi he vāhenga ngāue. Mau talamonū atu kiate koe, Tuʻi, tauange pea mo e ʻOtua ʻi hono Laumālie, ʻo pulupulu ʻa koe he ʻaho ni pea mo e fatongia mamafa. Fili moʻui ko e ki ai, koeʻuhi ko e fuofua taliui fakatahataha moʻui eni ʻa e kau malanga ʻo e vāhenga ngāue, ʻo tau fakatahataha kakato mai ke tau feiva, pea mo mau mamata tonu kiate koe, ka te mau tali ʻa e fuofua ʻaho. Pea talitali lelei, ko e ʻofa lahi atu, ko e talamonū, koeʻuhi ko e fatongia mamafa ʻoku teu ke fakahoko ʻi he ʻaho ni. Pehē ʻa e talitali, ko e talamonū, ko e ʻofa lahi atu kiate koe Kuini, koeʻuhi ko e fatongia ʻo e ʻaho ni. Fiefia foki e talitali lelei tangataʻeiki faifekau pule, pehē ki he kau faifekau hono kotoa pē, mālō e lotu. Ko eni kuo tau feʻiloaki moʻui mai ki he Saione ko eni he ʻaho ni. Meʻa fakafiefia ʻa e tau feʻiloaki. Tau feʻiloaki ki he ʻaho ni. Ne u pehē ʻe au ko e tau feʻiloaki fuoloa ʻetau fepulingaki. Kuo hā mai kuo mou holo ke mou kotoa. Ka tau feʻiloaki tautolu he ʻaho ni. Tau feʻiloaki he ʻiminisi ʻo fakaʻofoʻofa. Pea ko e ʻOtua ia. Fakamālō atu, kau faifekau, kau sea mālōlō, pehē ki he kau fineʻeiki faifekau, mālō e lotu, ko eni tau tūʻuta mātuʻu ʻi he Sāpate ko e tau ʻuluaki malanga fakatahataha eni. ʻE fakamahino, meʻa hono kotoa pē, ʻe foki pē ia ki he kau tangataʻeiki, mo e kau malanga tangata ʻo e vāhenga ngāue. Naʻe ʻikai ke tau toki foki ʻi he malanga ʻa e Sepitema. He ʻoku ʻikai ko nautolu ʻoku nau taki he fāmili. Mo e lotu. Kae ʻomi e Sāpate ko eni, malanga fakatahataha ʻo e kau malanga, ʻe fakamahino ʻoku tautolu mātuʻa tangata. Neongo pē pe ʻoku fēfē, ka ko kitautolu ʻoku tau tataki he lotu mo tau ngaahi fāmili. Talitali lelei e setuata lahi, kau mai kau setuata, pehē ki he kau malanga hoko, kau malanga hono kotoa pē. Fiefia, fiefia lahi ke tau feʻiloaki he ʻaho ni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, talamonū atu, koeʻuhi ko e tau ngāue ko eni. Tau ʻEiki, hifo hono Laumālie, ke tau ngāue fakataha. Fakamolemole pē, setuata mo e faifekau ʻa Pini, ʻikai toe fai ha lī paʻanga. ʻOku tau kei fou pē he tuʻutuʻuni ʻo e Kōviti 19. Ko ia, pehē ʻa e fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻoku fai ʻetau lī paʻanga ʻi heʻetau malanga hoko mai ke tokoni atu ki hoʻomou ʻuhila. Ka ʻoku ou laveʻi pē kuo mate ʻa e paoa ʻa e tafaʻaki ko ē, ko e tafaʻaki ko ē ʻoku moʻui. Ko ia toki fai ha lī paʻanga he malanga hoko, ke ngaohi atu ʻa e tau paoa ko ē he tafaʻaki ko ē. Ko hono fakakātoa, ʻofa lahi atu, talitali lelei kimoutolu, leveleva e malanga. Kau tuʻa ʻofa. Mālō. Ua e folofola himi ʻo e mamafa ʻo e ʻaho ko eni. Hā ia he 605 ʻo e himi. 605, ʻa ia ko e meʻa ke tau himi. Tuʻu ʻo tau Kalisitiane, ʻoua te ke nofo noa. Ko e fili ē ke tali, ʻo mau ke fai kotoa. Kuo tā e ʻuluafi, laka atu loto toʻa. ʻI he ivi ʻo e Lami, ke tau fuʻu ʻi hono noa. Tuku muʻa ʻo tangi nofo, nofo ka ke hoko atu. Ka pehē pē siʻa loto, ko e fie pōpula pē. ʻOka ʻikai te te taaʻi, kuo pau ke taaʻi au. Monū ʻoku ʻi ai ha mafu ʻe tokoni ke taaʻi. Tā e fili he loto, tā e kovi ʻo fimana, tā e mele ʻo e nofo, maumauʻanga he kakai. fuoloa. Ko e tau ki he motu pula, ʻoua pē ke tō kotoa. Kuo tā e ʻuluafi, laka atu loto toʻa ʻi he ivi ʻo e langi, fuʻu ikuna noa. Naʻe lea ʻa Tēvita ki he Filisitia, ʻOku ke haʻu kiate au ka mo e heletā mo e ongo tao, ka ko au ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi matatau ʻo ʻIsileli, ʻa ia kuo huki ki ai. ʻE ʻOtua ʻoku mafimafi. Tapu, fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he potu tapu ʻo fakatapui, ke fai mai e fakafeangai ki hotau ʻOtua. Fakatapu ki houʻeiki. Fakatapu ki he Faleafā ʻo ʻAtalama, Sakiasi, Fale Kamata Pule. Fakatapu ki he Palesiteni Faiʻanga, Kakai Fefine ʻa Nuʻusila. Tapu ki he Chaplain Tokoni Palesiteni. Fakatapu ki he Faifekau Pule ʻa e Vāhenga Ngāue ʻAokalani ʻo Manukau. Kae pehē ki he Faifekau Pule Tokoni Vāhenga Ngāue ʻAokalani ʻo Manukau. Tapu ki he Faifekau Tauhi ʻa e Vahe Kolo. Kae pehē ki he Faifekau Tauhi ʻa e Vahe Loto. Tapu ki he Faifekau Tauhi ʻa e Vahe Saute. Tapu ki he Sekelitali ʻa e Vahe Fonua. Tapu atu ki he kau faifekau ʻa e Vāhenga Ngāue, kae pehē ki he tīkoni. Tapu atu ki he ongo setuata lahi. Kae pehē ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu, ko e kau fineʻeiki ʻo e lotu. Fakatapu mai ki he kau lotu fehuʻi, ko e kau malanga ʻa e Vāhenga Ngāue ʻAokalani ʻo Manukau. Hoa kau faifekau, kae pehē ki he kau fafine ʻoku mou meʻa ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho ki he fakatapu ʻo e malanga ʻaho ni. Tangata ʻiate au ʻoku fai ki tuʻa maʻu. Ka tama ʻoku ke fakakoloa e tāpuaki ʻoku tofanga ʻi he ʻaho ni. Tama lahi Faifekau Pule. ʻA e lelo toto, ʻa e ʻomi ʻa e fatongia ko eni ʻaʻana. Ko maʻu ai ha tāpuaki ʻa koe. ʻOku ʻoatu ko e fakamolemole atu kiate kimoutolu, kau malanga, kau siu. ʻO vale ke maʻu ʻa e meʻa ʻaho ni. Tuku fakakakato, ʻa e ʻEiki, ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fakatau. Veesi malanga ʻoku toʻotoʻo mai he ʻaho ni, ʻoku toʻo ia mei he lēsoni naʻe lau, ʻUluaki Sāmiuela vahe 17, ʻo e 45 e veesi, ʻo pehē mai, Pea lea ʻa Tēvita ki he Filisitia, ʻOku ke haʻu koe kiate au ka mo e heletā mo e tao. Ka ko au ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo e matatau ʻo ʻIsileli, ʻa ia ʻoku ke luki ki ai. ʻOku toʻotoʻo mai ʻa e kaveinga, ko e kaveinga pē ʻa e māhina he faʻahinga veesi. ʻIlo ʻOtua ʻoku māsimasi. ʻIlo ʻa e ʻOtua ʻoku māsimasi. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ko e taha ia ʻo e ngaahi talanoa ʻiloa he Tohi Tapu. Tau ʻe tuku hake, ʻe tuku Sāpate fanongo ʻa e talanoa ko eni. Ka tuku pē muʻa ke fai pē ha kiʻi Sāpate, telia naʻa maʻu ha meʻa foʻou he ʻaho ko eni. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau fakamanatu ʻi Nōvema 2019, tau ai mate mātuʻa ʻi ʻItenipaaka. ʻI he tau ko ia, naʻe tau ai pea mo e timi Fika ʻUluaki ʻAositelēlia ko e Kalū. Fakahisitōlia teʻeki mālohi ʻa Tonga ia. ʻI he tau, ka ko e timi hau ko eni. ʻAositelēlia ko e timi hau ia, lolotonga ko eni. Ka ko e taimi pē naʻe mālohi ai, ko e mālohi ha kiʻi fonua siʻisiʻi mo taʻeʻiloa, ha fonua ʻoku kaukaua mo ʻiloa. Ko e malava e meʻa taʻemalava. Ko e ikuna ha meʻa faingataʻa mo taʻeʻiloa. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Hā e tau ʻa e ʻOtua mo e kakai ʻoku tui kiate ia, ke nau fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. ʻI he ʻātakai ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni, pe ko e malaʻe tau ʻo e ʻaho ni, ko e kau Filisitia mo ʻenau ngaahi konga kau ki he tau, naʻa nau fakataha ki Soko. ʻA ia ko e kau ia ki Siuta. Ka nau ʻapitanga ai he vahaʻa ʻo Soko pea mo ʻAseka, ʻi he potu ʻo ʻEfesitami. Ko Saula mo e tangata ʻIsileli, naʻa nau fakataha ʻo ʻapitanga ʻi he fuʻu lautoka ko ʻEla. Pea naʻe tuʻu e kau Filisitia ʻi he moʻunga mei hē, pea tuʻu e kau ʻIsileli mei he moʻunga mei hē. Pea naʻe ʻi ai ha teleʻa ʻi hona vahaʻa. Ko e teunga ʻo e kai melie ko Kolaiate. Ko e kai melie ko eni mei he ʻapitanga Filisitia. Ko Kolaiate hono hingoa, ko e tangata mei Kati. Ko hono māʻolunga ko e kiupite 6, ko e hanga 1. ʻI hono lau he ngaahi ʻaho ni ko e fute 9.9. Pea naʻe tatā palasa hono ʻulu. Pea ko hono kofu tau naʻe ʻuno ukamea. Ka mamafa mo e kofu tau ko e sīkeli palasa ʻe 5000. Pea naʻe talausese palasa, pea tau pē hono tuʻa tau siʻi palasa. Pea ʻisia hono tā lahi, naʻe hangē ko e ʻakau ʻa e tangata lalanga. Pea ko hono mata, ko e sīkeli ʻaione ʻe 600. Pea naʻe muʻomuʻa ʻiate ia ʻa e tama naʻa ne fua hono pā. Ko e kole fakaʻaho ʻa Kolaiate. Naʻa ne ʻunuʻunu mai e Filisitia he pongipongi mo e efiafi, ʻo ne fakapapauʻi mai ʻaho ʻe 40. ʻA ia ko e uike ia ʻe ono. Naʻe hū mai ai ʻa Kolaiate he pongipongi pea mo e efiafi. ʻAho ʻe 40, toʻo 80 ʻene hū mai tuʻa ke poleʻi ʻa Saula, ko e kau tau ʻa ʻIsileli. Naʻe pehē ni e kole ʻa Kolaiate. ʻE tuʻu ʻo ui mai e ngaahi matatau ʻo ʻIsileli ʻo ne pehē kiate kinautolu, Hoʻomou ō mai ʻo fakatē tau ko e ʻumaʻaki. ʻIkai ko e Filisitia au? Ko kimoutolu ko e kau hopoate ʻa Saula. Fili hamou tangata ke ʻalu hifo kiate au. Kapau te ne lava ke tauʻi au, ʻo taaʻi, pea te mau tamaioʻeiki kiate kimoutolu. Ka kapau te mou lavaʻi au, ka kapau te u lavaʻi ia ʻo taaʻi, pea te mou tamaioʻeiki kiate kimautolu, ʻo tauhi kimautolu, pea te ʻai atu ʻe he Filisitia. Ko au eni ʻoku ou luki ki he kau matatali ʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Tuku mai ha tangata ke ma fetakai. Ke fanongo ki ai ʻa Saula mo e kau ʻIsileli ki he lea ko ia ʻa e Filisitia, naʻe tō honau manava ʻo nau ilifia lahi. Ka hoko mai ʻa Tēvita he ʻātakai ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻIloange naʻe ʻalu hake ʻa e kai melie ko Kolaiate Filisitia, tokua mei Kati. Naʻa ne tuʻu mai mei he matatau Filisitia, ʻo ne lau hangē tofu pē ko ia ko e lau naʻe ʻai atu. Ka fanongo ki ai ʻa Tēvita. Ko e kau ʻIsileli kātoa ʻi heʻenau mamata ki he tangata, ka nau hola. Ka nau hola mei he ʻao, ʻo nau ilifia ʻaupito. Ka lea ange he tangata ʻIsileli, Ne mou sio pē ki he tangata ko eni ʻoku ʻalu hake? ʻE, ko Ko ʻene ʻalu hake ke luki ki ʻIsileli. Ka ʻiloange ʻe ʻi ai ha tangata te ne taaʻi ia. Pea fakakoloa ia ʻe he tuʻi ia ki he koloa lahi. Ua, te ne ʻange ki ai hono ʻofefine. Fakatolu, pea te ne fakaʻatā e fale ko ia ʻo ʻene tamai he fatongia fakaʻIsileli. Fai e kole ʻa Tēvita kia Kolaiate. Kole ʻa Tēvita kia Saula. Ke ʻoua naʻa vaivai ha loto ha taha koeʻuhi ko e siana ko ē, ko e tamaioʻeiki ko au, ʻe ʻalu ʻo tau mo e toʻa Filisitia. Ko e ʻaho fiefia lahi. ʻAho 40. ʻEne tatali ke lea mai ha taha ʻi he kau tau. ʻA e kau tau naʻa ne hanga ʻo teuteu. Pea tā taha e tokotaha foʻou ko eni haʻu ki he ʻātakai ʻo e tau. Ne haʻu fai kole. Pea meʻa ʻa Saula kia Tēvita, ʻikai ke lava ʻalu ki he Filisitia ni ke tau mo ia. He ko e talavou koe, ka ko e tangata tau ia, tau mei heʻene talavou. Tali ʻe Tēvita kia Saula, ko e tauhi ho tamaioʻeiki ko au maʻa e tamai ʻo e fanga sipi. ʻE haʻu ha laione mo ha pea, ʻave lami mei he tākanga, kau hū ki tuʻa ʻo muimui ki ai, ʻo tuli ki ai, ʻo taaʻi ʻo hamusi mei hono ngutu. Kae tuʻu ia ʻo puke hono kava, ʻo taaʻi ʻo tama. Naʻe taaʻi ho tamaioʻeiki ko au ʻa e laione mo e pea, fakatouʻosi. Ka ko e motuʻa Filisitia taʻeʻamoʻi, te ne tatau mo e taha kia kinaua. He kuo ne luki ke matatau ʻo e ʻOtua moʻui. Fai ʻe Tēvita ʻene fakataufolofola, ko Sihova naʻa ne hamusi au mei he pesipesi ʻo e laione mo e pesipesi ʻo e pea. Ko ia pē te ne hamusi au mei he nima ʻo e Filisitia. Pea pehē ʻe Saula kia Tēvita, ʻalu, ka ke ʻiate koe ʻa e ʻEiki. Pea ʻai ʻe Saula kia Tēvita hono kofu ʻoʻona, ʻai tatā palasa ki hono ʻulu, ʻo ne tui ha kofu tau, ka noʻo ʻe Tēvita e heletā ʻi hono tuʻa kofu, ka ko loto ke ne lava ke hāʻele, he ko e teʻeki ke ne maheni. ʻAlu ʻo tau mo e meʻa ʻoku ke maheni mo ia. Fakataufolofola ʻe Tēvita kia Saula, ʻikai ke u lava ke ʻalu mo ha meʻa pehē, he ko e teʻeki ke u maheni ai. Ka huhuʻi ai ʻe Tēvita ʻa e teunga tau ko ē kia Saula, pea ne toʻo hono tokotoko, ʻo ne fili ha foʻi kilikili molemole ʻe nima mei he keleʻa. ʻO ne ʻai he ʻaeʻa, ʻaeʻa mai ʻa e kau tauhi naʻe ʻiate ia ʻi he kato loto. Ka kuo ne toʻo mai ʻene makatā, pea ne unuunu ki he Filisitia. Ko e tau ʻa Tēvita mo Kolaiate. Hāʻele ʻa e Filisitia ʻo fakaʻau ke ofi mai kia Tēvita. Ka muʻomuʻa tātā naʻe fua ʻene pā. ʻOkanga mai e Filisitia ʻo ne sio kia Tēvita, ʻo ne fakasikākaaʻi ia. He ko e talavou pē, ka pahapaha. Kae mā naʻe fakaʻofoʻofa hono mata. Pea pehē ʻe he Filisitia kia Tēvita, ʻE ko e kulī au, ʻoku ke haʻu ai kiate au mo e ʻū tokotokona? Ne kape kia Tēvita ʻo lau ki hono ʻOtua. Pea toe pehē ʻe he Filisitia kia Tēvita, Haʻu ā kiate au, kau ʻatu ho kakano ki he manupuna ʻo e ʻatā, ko e manu ʻo e vao. Pea lea ʻa Tēvita ki he Filisitia, ko ʻetau veesi malanga ni. ʻOku ke haʻu koe kiate au mo e heletā mo e ongo tau. Ka ko au ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi matatau ʻo ʻIsileli, ʻa ia kuo ke luki ki ai. Ko e ʻaho ni, ʻe tuku ʻe Sihova ʻi hoku nima, pea te u taaʻi koe, ʻo tuʻusi ho ʻulu meiate koe. Pea ne tuku ʻa e ʻangaʻanga ʻo e kau Filisitia he ʻaho ni ki he manupuna ʻo e ʻatā. Pea ki he manu fekau ʻo e fonua. Koeʻuhi ke ʻilo ʻe māmani kātoa ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua ʻi ʻIsileli. Pea ke ʻilo ʻa e fuʻu fakataha ni, ʻoku ʻikai fai ʻe he ʻEiki ʻene fakamoʻui ʻaki ʻa e heletā mo e tau. He ʻoku ʻa Sihova ʻa e tau, pea te ne tuku kimoutolu ʻi homau nima. ʻIloange naʻe tuʻu mai ʻa e Filisitia ʻo laka mai ke ofi ke fepaki mo Tēvita, fakavave ʻe Tēvita ʻo ne lele ke matatau ʻi he fakafepaki ki he Filisitia. Vaʻe ʻe Tēvita hono nima ki he ʻaenga meʻa, toʻo mei ai ʻa e maka, ʻo ne makataaʻi, ʻo lave ʻi he laʻe ʻo e Filisitia, pea ngalo e maka ʻi hono laʻe, mo e tō foʻohifo ʻi he kelekele. ʻOku fehuʻi mo e kau malanga, malanga ʻa e ʻaho ni. Fakaakonaki ʻo e malanga ʻaho ni, naʻe toʻo hono tokotoko, ʻo ne fili pē ha foʻi kilikili molemole nima mei he teleʻa. ʻO ne ʻai he ʻaenga meʻa ke kato loto. Pea ko ʻene toʻo mai ʻene makatā. Pea fili kilikili ʻa Tēvita, naʻa ne fili e kilikili molemole. Pea maka ʻoku fuoloa ʻene fetakai, ʻo e ʻātakai ʻo e teleʻa. ʻE ʻikai ke ne fili noaʻia e maka. Ko e tau naʻe teu ki ai, naʻa ne toʻo pē meʻatau, ʻo ne anga ki ai. Toʻo pē meʻa ʻoku falala ki ai, meʻa ʻoku anga ki ai, meʻa ʻoku tui ki ai, ko e ʻilo ʻo e ʻOtua ʻoku mafimafi. Ko e ngaahi foʻi maka ʻe nima ʻa Tēvita naʻe fili. ʻUluaki, ʻoua fanongo ki he leʻo fakalotosiʻi. Don't listen to negative voices. Naʻe fanongo ʻa hono taʻokete ko ʻEliapi ki heʻene lea ki he kau tangata, pea naʻa ne puke ʻene ʻita kia Tēvita. Ko e hā ʻoku ke hifo pehē ai, pea ko hai kuo ke tuku ki ai e meʻi fakasipi he toafa? ʻOku ou ʻilo pē hoʻo fielahi, mo e kovi ho loto, tala atu, hoʻo fie mamata pē ki he tau ʻoku ke hifo mei ai. Ko e Filisitia ʻoku ne luki e ngaahi matatau ʻo e ʻOtua moʻui. Naʻe feinga e taʻokete ʻEliapi ke ʻilo ʻe Tēvita, ʻoku ʻikai haʻane taukei, ʻikai haʻane meʻatau, ʻe mafai ke tau ai mo e Filisitia. Ka ʻoku ou fehuʻi ki he kau malanga, ko kitautolu ʻoku tau fetuki mo e faingataʻa. Lahi e taimi, ko e ngaahi fāmili ofi, ngaahi kaungāmeʻa ofi, kaungā maheni he siasi, kāinga ofi, ko kitautolu ia ʻoku nau fai e fakalotosiʻi. ʻOua, ʻoku nau fokotuʻu ʻa e lotosiʻi, pea mo e taʻeʻamanaki kiate kitautolu, ʻoku tau kole ke fai e ngāue. ʻIkai ha palopalema, kapau te tau ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻoku mafimafi, te ne taki tonu kiate koe, pea mo au. Kia Tēvita, ko e taimi ʻe maʻu ai hono loto, naʻa ne ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku mafimafi. Kia koe mo au, ʻe tuʻu maʻu ʻi hoʻo tui, ka ke makatuʻu. Ka ke tuʻu, ke makatuʻu. Ka talangofua ki he tataki ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau toki ʻiloʻi ai. Ka ke tau toki ʻiloʻi ai ʻa e ʻOtua ʻoku mafimafi. Ko e maka ʻe ua naʻe fili ʻe Tēvita. Manatua e ngaahi mana mo e ngaahi ngāue ʻa e ʻOtua he kuohili. Recall past miracles of God. Ko Sihova naʻa ne hamusi au mei he pesipesi ʻo e laione, mo e pesipesi ʻo e pea. Ko ia te ne hamusi au mei he nima ʻo e Filisitia ko eni. Naʻe manatua ʻe Tēvita e ngaahi ngāue fakaofo, ko e tokoni kiate ia ʻa e ʻOtua mo hono mafimafi. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomi ʻa e laione pea mo e pea ki ho ʻaofinima. Naʻa ne falala ʻe toe fai pē ʻe he ʻOtua ʻa eni ki he Filisitia. Naʻe maʻu ʻe heʻene tui mo e falala, ko ʻene ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻoku mafimafi. Ko e maka hono tolu, fakapapauʻi ko hoto kita ʻe kau pea mo Sihova. Be sure of your identity in Christ. ʻAi ʻe Saula kia Tēvita hono kofu ʻoʻona. ʻAi e tatā palasani hono ʻulu pea tui ha kofu. ʻA e kofu tau pea noʻo ʻe Tēvita e heletā ki hono tuʻakofu. Ko loto ke ne lava hāʻele. Teʻeki ke ne maheni ai. Ka tala folofola ʻa Tēvita kia Saula, ʻikai ke u lava ʻalu mo ha meʻa pehē. He ko e teʻeki ke u maheni ai. Huhuʻi ai ʻe Tēvita ʻa e teunga tau ʻa Saula, pea ne toʻo hono tokotoko ʻo ne fili ʻene foʻi kilikili molemole nima mei he teleʻa. Naʻa ne ngāueʻaki pē meʻatau ʻoku ne anga hono ngāueʻaki. Ke tau ngāueʻaki ʻa e meʻaʻofa ʻa e Laumālie kuo ʻomi ʻe he ʻOtua, ke ke ngāueʻaki pea ngāueʻaki. Taimi ʻoku ui ai he ʻOtua, taimi ʻoku ui ai koe he ʻOtua, ʻoku ne toe tokoni ke ne fakanaunau koe ki he ngāue kuo ne ui koe ki ai. Hepelū vahe 13 veesi 21. ʻOfa ke fakakakato kimoutolu ʻe heʻene ʻAfio ʻi he meʻa lelei fuli pē, ke mou ʻosiki hono finangalo. Te ne fai ʻiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku hoko ai hono finangalo ʻia Sīsū Kalaisi. Maka hono fā, vave ʻa e huafa ʻo e ʻOtua, is the name of the Lord. Pea lea ʻa Tēvita ki he Filisitia, ʻOku ke haʻu koe kiate au mo e heletā mo e ongo tā, ka ko au ʻoku ou ʻalu atu kiate koe ʻi he huafa ʻo Sihova Sāpaoti, ko e ʻOtua ʻo e ngaahi matakau ʻo ʻIsileli. Sione vahe 15 veesi 7, kapau te mou nofo maʻu ʻiate au, pea kapau ʻe nofo maʻu ʻeku ngaahi lea ʻiate kimoutolu, pea neongo pe ko e hā te mou loto ki ai, mou kole, pea ʻe fai kiate kimoutolu. Ko e maka fakaʻosi, loto lahi, loto toʻa, bold and courageous. Naʻe tuʻu mai ʻa e Filisitia ʻo laka mai ke ofi, ke fepaki mo Tēvita, ka fakavave, fakavave Tēvita ʻi he lele he matakau ke fakafepaki ki he Filisitia. Pea ʻai ʻe Tēvita hono nima ki he ʻanga pea ne toʻo ʻa e maka, ʻo ne mata ai ʻo lave ʻi he laʻe ʻo e Filisitia, ka ngalo e maka ʻi hono laʻe, tō hifo kelekele. Pea ko eni kuo lavaʻi ʻe Tēvita e Filisitia ʻaki e maka tā mo e foʻi maka. Pea ne fakataaʻi ʻa e Filisitia, tāmateʻi foki. Ka naʻe ʻikai ha heletā ʻi he nima ʻo Tēvita. Koeʻuhi ko Tēvita, kia Tēvita, kuo maʻu hono loto mo e falala ʻe te hamusi ʻe Sihova. Hamusi ʻe Sihova ia mei he nima ʻo e Filisitia. Ko e fakavave ʻa Tēvita, he naʻe mateuteu. Ko ʻene loto lahi, ko ʻene loto toʻa, ne ikuna pē tau ia te ne fakahoko. ʻE fakavave he naʻe mahino ki ai ʻa ʻene ʻilo ʻOtua ʻoku māfimafi. Siʻi kau lotu fehuʻi mo e kau malanga vahenga ngāue. ʻOku lahi e ngaahi saianiti ʻa tautolu takitaha ʻoku tau fetakai mo ia. Ko e niʻihi ia ʻoku tō hotau manava, ka tau hola toitoi mo ilifia, manavahē. ʻOua naʻa ke pehē ko e faifai pē ʻa e saianiti ko eni mei hoʻo moʻui. Ke hangē ko e kaila ʻa Kolaiate ʻi he pongipongi ʻo e efiafi, ʻi he ʻaho ʻe 40. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau teke, ʻetau kaungā maheni, ko ʻetau fāmili ke fai ʻa e fetaulaki pea mo e saianiti ʻoku tau fekuki mo ia. Fiemaʻu ia ke tuku e ilifia mo e hola ʻo toi, ka tau tuʻu ke tau fetaulaki mo ia. Fiemaʻu ia ke ke loto lahi, pea ke loto toʻa, ke fetaulaki pea mo e saianiti ʻoku ke fekuki mo ia. Manatuʻi ke fakafetaulaki ki ai ʻaki ʻa koe. Ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻilo, ʻilo ʻa e ʻOtua, ʻOtua māfimafi. Hā koe ki he ʻEiki, teʻeki vaivai haʻatau faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Ko e kole. ʻOku fakamatala he Tohi Tapu ʻa Kolaiate ʻaki hono lahi ʻa hono fuʻu leʻo ʻene kaila. ʻA e ʻaho ʻe 40, tuʻo ua ʻene hā mai ki he kau tau ʻo ʻIsileli. Hanga ʻene fotu mai ki he kau tau ʻo ʻIsileli. Hono fuʻu teunga tau ʻe kakato. Ko hono fuʻu neinga. ʻOku fakamatala ʻa Tēvita ki heʻene loto toʻa, tui pau, loto hangamālie, mo e loto maʻu. Courage, conviction, and confidence. Fēfē ʻa koe pea mo au? Fēfē ʻa koe mo au he ʻaho ni? Ko e tali hotau ui ki he ʻEiki he taʻu ni, ki heʻene ngāue, hono talaki ʻene ongoongolelei. Ke hangē ko ha Kolaiate, ʻo fakafalala ki hono lahi mo hono teunga. Ke fakafalala ki hoʻo mafi, pe ko ha Tēvita. Ke toʻo pē meʻa ʻi ho nima. Ko e Fakakau atu ki ai e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻoku maʻimoa. Siʻi kau tangata nui, ʻoku tau faʻa maʻu ʻanai he angahala ʻa e taha ni, ko e loto siʻi, ʻe foʻi, manavahē, ʻoku tau faʻa moʻui. Ko e ʻOtua ʻoku fai ki ai ʻetau lotu, ko e ʻOtua taʻefakangatangata. Ko hono meʻa kotoa, manava ʻetau tuʻu hake mo ʻetau hifo. ʻIo, naʻa mo ʻetau fakakaukau ko e lea, ʻamanaki ke lea ʻaki kuo ʻosi, ko e meʻa ʻi Ko e ʻaho ni ia, ʻoku mahino naʻe toitoi ʻa Saula ia. ʻOku ʻikai ke tuʻu hake ke mahino hono tuʻunga ko e tuʻi ʻo e fonua. ʻOku ʻikai tuʻu hake ia ʻo tali ʻa e kole ʻoku fai mai ʻe he kakai lelei, sai ni Filisitia. Ko Tēvita ia he ʻaho ni. ʻA ʻene lau ko e hā e lea vale, pehē ʻe taha ko eni, ʻo ne tuku hifo, ʻo lea ʻoku he kau tauasi. Naʻe mahino kia Tēvita ko e falala ʻe fai ki he ivi ʻo e ʻOtua ʻo ʻikai ko. Naʻa ne ʻilo ai e ʻOtua ʻoku mafimafi. ʻOlivea Himi, 477, ua konga, ʻoku ʻikai ke falala ki he ivi ʻo e tangata. ʻOku ʻi ai e ʻAtonai ʻoku mafimafi. Ko e nāunau ia ʻo ʻetau fononga, ʻe hoko mai ki he ngaahi faingataʻa pea lelea, ʻo tō hotau manava. Ko ia ʻoku tau fakafalala ki hotau ivi, hotau poto, ki ha meʻa kehe, kae ʻikai ko e ʻOtua. ʻO hangē ko ia ʻoku fakamanatu ʻe Tēvita kia Saula mo e kau tauasi. ʻOku ʻofa foki hotau kaungā fononga tokolahi ke falala ki hotau kita mo e moʻui. Hangē ko e fuʻu lahi ʻo Kolaiate. ʻOku pehē, ʻa e hangē ha saianiti ia lahi faingataʻa ko ia, ko ʻetau fua, ko ʻetau ivi. Siʻi kau tangata nui, ko e maka ʻoku ou fakaʻamu au ke fakakau he ʻaho ni mei he Saame 128, 22 kupu. Ko e maka ne fakataleʻi ʻe he kau tufunga, ʻe hoko ia ki he tuliki tauʻolunga. ʻE hoko e maka tuliki tauʻolunga ko eni, ko ia ke tau ʻilo ai e ʻOtua ʻoku mafimafi, he kuo ne fai hotau kupu. Pea ke ne kau mo kitautolu, pea mo e ngaahi saianiti, ngaahi faingataʻa, ngaahi mahaki, pea mo e ngaahi fusimoʻomo, ʻa e ngaahi manavahē ʻi hotau loto, pea mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻi heʻetau moʻui, ʻi he ngaahi fāmili, ʻi heʻetau ngaahi siasi, ʻi hotau fonua. Talamai ʻe he talanoa ʻa Tēvita mo Kolaiate, ʻoku hiliō pē ʻa e ivi pea mo e mafai ʻa e ʻOtua, ʻi he meʻa kotoa he ʻunivēsi. Ka tuʻunuku mai ʻa e ngaahi faingataʻa moʻui ʻo lahi, hangē ko Kolaiate, ʻe ʻikai ke tau manavahē, he ko Sihova Nisi, ko hotau ikunaʻanga. Ko Sihova Sāpaoti, ko Sihova Sāpaoti pē hotau maluʻanga. ʻOku tau ʻilo ʻa e ʻOtua ʻoku mafimafi. Huafa Tamai, ʻAlo, Laumālie. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, ko hono 654 ʻo e himi, 654, ke mou meʻa ke tau hiva. Ko e tau ʻa Laumālie ʻoku tau moʻua ai. Pea fetāʻaki ai pē ʻa Sētane mo Sātai. Faitangane, faitangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Faitangane, faitangane, faitangane ʻi he tau. hota loto, ko e tau taʻetukuē. Pea ʻoua te ta ʻoho, ka ta faʻa ʻuku mape. ʻOku kau ai ʻa tangata, ʻumaʻā ʻa tamasiʻi, te na fai pē hona ngafa ʻo fekuki mo e fili. ʻO ka luma ho kaumeʻa, ʻo nau feinga ho afeʻi. Tuʻu ʻo ngali Taniela, he faʻahi ʻa e lelei. Ko kakano te ne uʻi, ke ke sio faingofua. ʻOua te ke loto foʻi, piki pē ki he ʻOtua. Veesi fakaʻosi. ʻO ka fakatē ʻe he fili ʻene ngaahi kongakau, hanga koe ki he ʻEiki teʻeki vaivaiʻia tau. Fai tangane, fai tangane, ko e ʻEiki ʻoku kau. Fai tangane, fai tangane, fai tangane ʻi he tau. talitali lelei kimoutolu, fakafofongaʻi atu ʻa e ongo faifekau pule ʻo e vāhenga ngāue. Talitali lelei kimoutolu ʻa e kau lotu fehuʻi, pea kau malanga ʻa e vāhenga ngāue ʻa ʻOkalani Manukau ʻi he 2021. ʻOku hangē ko e talitali naʻe fai ʻe Sēkope Lahi. ʻOku tau fiefia pea mo vēkeveke ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ko e taʻu kuo ʻosi naʻe ʻikai ke lava ai ha fakatahataha pehē ni. Ko e anga ia ʻo e fononga taimi. Tau aʻusia e ʻaho ko eni pea tau fiefia. Ko e fakakoloa ia ʻoku fai kia ʻItāniti. Ko kitautolu kau lotu fehuʻi pea mo e kau malanga. Ke fai mei ai hono toe ui kitautolu. Pea mo e pole ʻoku tau fai, ʻa e talaki mo e puleʻanga mo hono ongoongolelei. Talitali lelei kimoutolu he ʻaho ni. Pea ʻamanaki ke fai ʻa e tali ui ʻi he ʻOtua Māfimafi. Tala ia ʻi hotau loto, mo e ngāue ʻoku ke fai ʻo kitautolu. Fakamālō atu ki he kau tali ui ki he kau hiva ʻEiki he ʻaho ni. Ke tauange pea mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻe kimoutolu hono kotoa. ʻE alea talitali ʻa e polokalama hono ua ʻo e hoʻatā ni, ʻo e tuʻunga fakamālie Siteika ni, ʻe hoko atu ʻa e polokalama. Mālō. Tapu heni ki he Mataʻi ni, se kākā mai ki. Tapu ki he fakapule vāhenga ngāue. Ko e pē muʻa ke hūfanga atu ngaahi fakatapu kotoa pē, naʻe kamata ʻaki ʻetau tali ui mo e polokalama ʻo e ʻaho ni. Kae ʻatā muʻa ʻa e faingamālie ko eni. Fokotuʻu atu Mataʻi ʻo e Palesiteni. Kamata ʻa e tali ui, kau malanga, kau mai, kau lotu fehuʻi, tangata ʻo e vāhenga ngāue ʻo ʻOkalani mo Manukau, ʻi he 2021. Tali ui ʻuluaki, ko e Sea ʻo e Kātoanga, Tokoni Palesiteni, ʻEtuini Talakai, ko e taimi eni. Ko au eni, fiefia ke u kau fakataha pea mo e kau lotu fehuʻi mo e tali ui. Kau malanga ʻa e vāhenga ngāue ʻi he taʻu 2021. ʻI he tali ʻeku ui ki hoku ʻEiki, ʻaki ʻa e 41 ngaahi Saame pea 10 veesi. ʻOua ʻe manavahē, ʻoku ou ʻiate koe au, ʻoua ʻe kilokilo holo. Ko ho ʻOtua au, te u poupou kiate koe ʻe au, ʻio, te u tokoni kiate koe, ʻio, te u pukepuke koe ʻaki e toʻomataʻu ʻo e faitotonu. Mālō. Pea ʻa e tali ui, ko e kole ki he ʻEiki, ko e fekumi ke ʻiloʻi ʻa e ʻOtua ʻoku māfimafi. Ko ia te ne tokonia au ʻi he ngaahi saiʻia ʻoku tūketā ki he moʻui. Pea ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻa e kau tali ui ʻo e vāhenga ʻofa. Mālō. Tali ui hono ua, Faifekau Pule Vāhenga Ngāue ʻOkalani Manukau, Faifekau Maikoloa Piki. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo aofaki. Kae ʻatā ke fakahoko atu e koa ʻo e ʻaho. ʻOku ou kau fakataha pea mo e Sea, ka ko e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, ʻi he fakafetaʻi he ʻaho ni. Kau malanga. Ko e ʻaho ni ʻoku ou tui au, ko ʻetau kau mo ʻetau aʻu ki he ʻaho ni, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. ʻOku mou manatu ki he taliui fakamuimui naʻa tau fai ʻi he 2019 ʻi he fale ni pē. Naʻe ʻi ai e kau malanga naʻa nau taliui mei loto fale na. Ko e ʻaho ni, ʻoku ʻikai. Ko ʻetau aʻu mai, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻEiki. ʻOku ou tali ʻaki hoku ui, 139 ʻo e ngaahi Saame, ʻuluaki veesi ki hono tolu. ʻE Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻilo. Ko ʻeku nofo hifo mo tuʻu hake ʻoku ke ʻilo, ʻoku ke vavanga ki heʻeku fakakaukau kei mamaʻo. Ko ʻeku laka mo ʻeku tokoto ʻoku ke sivi pē, pea ʻoku ke maheni mo hoku hala fulipē. ʻĒmeni. ʻOfa atu. Mālō. Ko e veesi naʻe ʻomai ʻe Toni, tau kamata pē ʻetau taliui fakatoʻu. Ko e ʻuluaki kole atu, kapau ʻoku ʻi ai ha taʻu 90 ki ha taʻu 100, ʻoku ʻi ai ha taʻu Kapau ʻoku ʻi heni ha 85 ki ha 89. 80 ki ha 84. Pasipasi mai. Fiefia e kau taʻu 80 ki he 84, ke fakakoloa homau ui. Kau fakataha mo e Palesiteni, kau mai pule. Fakataha mo e kau taʻu 80, kau mai 84, ʻikai lava mai. Nau ʻapi. Ka ko e ui ko e ʻOtua Sea ʻoku hangē ko e malanga fakaʻeiki ʻo e ʻaho ni, mafimafi. Ko e mafimafi ko ia kuo mau aʻu ai 80 ki he 84. Pea ko e mau vete pē ko e ʻaho ni ʻa e mavava. Ko e ui ko hono mafimafi, mau aʻu ai ki he tuʻunga ko ē. Pea fakafofongaʻi ʻaki ʻa e taʻu 80 ki he 84, ki he Saame 80, mou mavava ki he ʻOtua ē. Fakataha mo e ngaahi fonua kotoa pē. Tauhi ʻa Sihova ʻaki ʻa e fiefia, hū ki hono ʻAlo, ki hono ʻao mo e kaikaila. Haleluia. ʻE ke mou ʻilo muʻa, ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Pea ko kitautolu ʻoku ʻoʻona, ʻio ko e sipi ʻoku ne fafanga. Mou hū hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hiva. ʻE mou sani pē ia. Fakamālō ki hono huafa. He ʻoku lelei ʻa Sihova, taʻengata pea taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOfa atu. Ko e ngaahi taʻu, fakakakato ia ʻi he hili ʻetau taliui fakasiasi. Ko e siasi ʻuluaki te ne fakaava ʻetau taliui ki he 2021, siasi Flatbush, ko hono taimi eni. Sea, ko ʻemau fotu ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki. Mole ke mamaʻo ʻemau mātuʻa. Mau fotu ʻi he ʻao ʻo e ʻEiki he ʻaho ni. Mālō. Koeʻuhi ko ʻemau ʻilo ʻemau angahala. Makatuʻunga ʻemau tali homau ui. Mālō. ʻIo. Ko ʻemau tali he ʻaho ni. ʻIo ē. Kapau te ke tali ʻa homau ui he ʻaho ni. ʻI he ʻuluaki tohi Kalonikali 4 vahe, veesi 10, ʻoku ʻi ai e lotu ʻa e tamaioʻeiki ko hono hingoa ko Siapesi. Taha ʻene ngaahi fāmili Siuta lolotonga e faingataʻa ko e fakahē naʻe fai ʻi Pāpilone. Mālō. Ko e lotu ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ke lau e folofola, naʻe tali ʻe he ʻOtua. Te u lau pē ki he lotu ko ia ke tali ʻaki homau ui. Mālō. Kau pē ni ʻa hono fakalea, Taumaiā, ʻe ʻOtua ʻo ʻIsileli, ke ke tāpuakiʻi moʻoni au, mo toloakiʻi hoku kauʻā. ʻIate au ho nima, ke ngāue telia ʻa e mala, ke ʻoua naʻa hoko ia ko hoku mamahiʻanga. Mālō. Naʻe ʻomi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa naʻe kole ki ai ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Mālō. Ko ʻemau lotu he ʻaho ni pea ko ʻemau kole, Sea, ke tō hāʻele mai ʻa loto langi ki he ngāue kotoa pē. Mālō. Finangalo ke mau fai. Ke fakalahi homau loto, mo homau laumālie, ʻo fakaʻatā homau hala ke fai ai ʻene ngāue. Mālō. Ke fakaivia kimautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ka mau lava ʻo fai ʻa hono finangalo. Mālō. Ke ne maluʻi kimautolu ʻi he ngaahi haʻu kotoa pē ʻa e angahala ʻoku tuʻu ʻi homau hala. Mālō. Fakamālō ko ʻemau lotu, Sea, ko ʻemau ngāue kotoa ʻe fakatupu hōifua. Mālō. Ko hono finangalo ʻa e ngāue kotoa pē ʻoku mau fai. Mau fai pē muʻa ʻi he ʻaho ni ke tali ʻaki homau ui. Mālō. Ka ʻi he veesi ʻoku ou tokanga ki ai ʻi he hoʻatā ni homau lotu, pea ko homau mālie ʻoku pehē: ʻEiki, ko au ē ke fai ʻa hoʻo fekau. Mālō. Ko e moʻui ni kotoa te mau luva, talēniti kotoa mo ia ʻoku mau maʻu. Mālō. Hā ho langilangi ʻoʻou ʻiate kimautolu. Mālō. Ko kātoanga. Ko e ke mau hūfanga atu, fakatapu kakato naʻe fai ʻe he Tokolahi. Ka ke tali homau ui ʻi he efiafi ko eni. Moʻoni ʻa e Saame 122. Ne fiefia ʻenau pehē kia kita, ke tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻA e fakafiefia ko e taka monū. Ko ʻemau hao mai, ko e malanga ko eni mei he Kōviti 19. ʻE mau kai ke mau kakato, ʻo mau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻAmi ke tali atu homau ui. ʻOku ʻi ai ko e Saame, ʻoku hiki he Tohi Tapu, ko e Saame ʻoku tau hiva. Ko e Saame ia naʻe faʻu. Tangataʻeiki ʻamautolu mei Foa, ko Mōsese Toa. He ko e fungani ʻo e fakataha ʻa e siasi, fiefia ki he ʻEiki he kuo ikunaʻi. Ke tali hoʻo ui mo silaʻi ʻi he tohi ʻo e moʻui. ʻA hoʻo kau ngāue, ʻa e kau ngāue ʻa e Māfimafi. Silaʻi ke maʻu ʻi he tohi ʻEiki ʻo e manatu. Kaveinga ia ki he kahaʻu. Tali ʻa e ui, ʻEiki haohaoa. ʻEiki ē ko au, tali fiefia ʻe Vunivalu. Tuʻi ia ʻo e nāunau, ko hūfanga maʻu. ʻA ke manatu ha niʻihi kuo nau pulia. Kuo nau tō he faingataʻa ʻi he pule ʻa Vunivalu. ʻAofi au ʻe ho taʻataʻa tapu. He ʻoku kei manatu hoʻo ʻofa kiate au. Kuo tau hao mai he fakapuepue, naʻa tau takitaha lele hono laine. Mālō ʻetau hao he fili ʻa Sētane. ʻOfa ne fai ʻe Sīsū ē. Tuʻa fā, ka mau fai ha kiʻi hiva. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi. Tauhi mo e ʻofa. ʻO fai mai ko eni. Kole ke mau hūfanga pē he fakatapu kuo ʻosi hono fai. Kae ʻatā ke mau tali homau ui. Mau fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi he ʻofa kuo fai, mo e tauhi kuo fai, ke mau aʻusia e ʻaho ko eni. Fakafetaʻi foki ki he Tuʻi ʻo Langi he ʻofa kuo fai ki he vāhenga ngāue. Nau aʻusia mai e ʻaho mahuʻinga ko eni. Mau lotu. Fakafetaʻi ki he ʻofa kuo mau aʻusia. Mau ʻofa atu ki he Sea. ʻOfa atu ki he kau faifekau hono kotoa. ʻOfa atu ki he ngaahi potu siasi kotoa, vāhenga ngāue ʻoku tali ui he ʻaho ni. Tau lave monū kotoa he tāpuaki ʻo e ʻaho ni. Tau aʻusia mai ʻaho naʻa tau sio ki ai mei he kuohili. Ka tau mai ā, ko hai te ne ʻiloa. Ka ʻi heʻetau tūʻuta ʻi he ʻaho ko eni, tau fiefia pē, ke tau fakafetaʻi. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻAfiona. ʻOfa ia ʻa e mau lave ai he houa ko eni. Mau tali koā atu ki he ui kuo fai kiate kimautolu. ʻA e kau malanga, ʻa e kau lotu fehuʻi, ʻa e tuahine. Pea ʻoku mau fiefia ke mau tali homau ui. Ke mau lea fakataha mo e tangata ko ia naʻe fili ʻe Sihova ke ne fetongi ʻa Mōsese. Siosiua. Hono 24 vahe, 15 e veesi, konga fakamuimui. Naʻe lea ai ʻe Siosiua. Ke ne lea ki he kakai ʻIsileli. Ke nau tali ʻa Sihova. Pehē ai ʻe Siosiua, ko au mo hoku fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Ko ia Sea, kau faifekau, ko e tali ui ia ʻoku mau fai he ʻaho ko eni. Ke mau lea fakataha mo Siosiua. Ko kimautolu mo homau fale, te mau tauhi ʻa Sihova. Poupou ki ai ʻa e punake. Ko mau tauhi ʻa Sihova ʻoiauē he ʻofa. Heʻikai te mau tuēnoa, ʻoiauē he ʻofa. Te ne kumi homau hala, poupou e faingataʻa. ʻOiauē he ʻofa. Tamaki ko e taimi. ʻA e 80 e ngaahi Saame. Veesi 3, veesi 7, pea mo e veesi 19. Liliu kimautolu ʻElohimi. Liliu kimautolu ʻElohimi Sāpaoti. Liliu kimautolu Sihova ʻElohimi Sāpaoti. Tuku ke ulo mai ho fofonga ke mau ui ai. Ko ia e folofola kuo ʻomi ke fakalakalaka kimautolu. Kapau ko e hā e fehālaaki ʻa hono tauhi homau fatongia malanga, fatongia lotu fehuʻi he taʻu kuo ʻalu atu. Pea mau kau fakataha mo e tangata fakasaame ko e ʻaho ni. Kole ki he ʻOtua ke ne liliu kimautolu. Fai kuo ke taʻu hoko mai. Hoko mau moʻui, ko e kau tangata ʻoku mau mahuʻingaʻia ʻi homau lakanga malanga. meʻakai ke maʻu ai ʻa hēvani. Moʻui mate ʻaki ʻoku fai ʻi he siasi tonu pē ke ke fili ʻi he lau ʻa e tohi, tui kia Sīsū Kalaisi. Mālō. Ko e pole ʻaki ʻo ivi, ko hoʻo taukei, ko hoʻo tuku ki he ʻEiki. Ko hoʻo lipaʻanga lalahi, lotu mo e ʻaukai, ke maʻu ai ʻa hēvani. Mālō. ʻE ʻoku kotoa e ngaahi meʻa ni, moʻui mate ʻaki ʻoku fai ʻi he siasi tonu pē ke ke fili ʻi he lau ʻa e tohi, tui kia Sīsū Kalaisi. Mālō. Ko e taliui hono hoko, Siasi ʻo Tonga, mo taimi. Toki pau Molueli. Toki pau Molueli. ʻOfa atu Sea. ʻOfa atu Faifekau Pule, kau mai kau faifekau. ʻOfa atu ki he Noate. ʻOfa atu ki he Saute. ʻOfa atu ki he Uēsite. ʻOfa atu ki he ʻĪsite. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. Fakafetaʻi kia Sihova. He ʻoku lelei ia. Tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Ko e ʻaloʻofa ko ia, Sea, kimautolu pē eni kau malanga kuo foki moʻui mei he tau. ʻE fai homau pani fakataha mo Tēvita ʻi he Sāpate kuo hili ʻe he tangataʻeiki faifekau. Pea ko ʻemau tuʻu atu ko eni, ko e kau pani ʻa Sihova. Kuo molemole ʻemau kilikili. Pea kuo mau mālohi feʻunga ke fepaki mo e fili. Fakafetaʻi. Pea toe fakafetaʻi heʻene tauhi ʻo tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho fakapotoa ko eni. Fiefia ke tali ʻaki homau ui. 119 ʻo e ngaahi Saame. Pea ko e veesi hono 11, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono lea: Kuo u fua hoʻo ngaahi lea ʻi hoku loto, koeʻuhi ke ʻoua naʻa hia kiate koe. Sea, ko e meʻa pē ʻoku fufū homau loto, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua. Sai ia ke mou ʻilo. Ko ia ʻetau fononga, fufū e folofola ʻa e ʻEiki ʻi hotau ngaahi loto. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Tuku ke fakakakato atu ʻa e kātoanga fiefia ʻo e ʻaho ni, mo e taliui ʻa e tangataʻeiki faifekau tokoni, mo e kau malanga kuo hā moʻui mai mei Fakafeangai Māʻoniʻoni ʻaki ʻa e hiva hangē ko e fakahohaʻa. ʻOku ʻi ai e kau malanga ʻoku nau malanga lelei, ka ʻoku ʻikai lelei honau leʻo, taʻofi ai ʻaki. ʻI ai e kau malanga ʻoku sai honau leʻo, ka ʻikai sai ʻenau malanga, ko kimautolu ia he ʻaho ni. Pea ko ia, ʻe fakakakato atu ʻemau hiva ʻaki ʻa ʻemau hiva ke fakamoʻoni ʻaki ko kimautolu eni kuo pani he ʻOtua ke fakakakato ʻene ngāue. ʻOfa. Fakamolemole pē ka kiʻi fakanofonofo lelei ʻemau hiva naʻe taʻemaau ʻemau tapu. Sing. Mālō. Saame 117. Fakafetaʻi kia Sihova ʻa e ngaahi puleʻanga. Fai hono fakamālō ʻa e ngaahi faʻahinga. Ko ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻo kaukaua. ʻOni ʻa Sihova ʻo taʻengata. Haleluia. ʻOku ou ʻi heni. Fakanoa. Kaukau ke fakamālōʻia. Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau mo e kakai ʻo langi na. Kau mo māmani pē. Fakafetaʻi ʻEiki ʻa Sihova. Haleluia, hoku loto kotoa. Fakafetaʻi. Haleluia, fakanongaʻi mo e langilangiʻia. Ko ʻene kakano ʻoku taʻengata, ʻoku fakaʻamu ʻe ʻa Sihova ʻo e leveiʻi ʻaki kitautolu. Ke fakafetaʻi ʻEiki ʻa Sihova. Haleluia, hoku loto kotoa. Fakafetaʻi. Haleluia, fakanongaʻi mo e langilangiʻia. Ko ʻene kakano ʻoku taʻengata, ʻoku fakaʻamu ʻe ʻa Sihova ʻo e leveiʻi ʻaki kitautolu. ʻOku holi hoku laumālie ki he ʻAfiona, ki ha ʻOtua moʻui. Mālō. We're moved by the Hope Successful Goal. One year later, the CPU 16, the station wagon mo e poloka ʻa e hala, poloka ʻe ʻalu ki Puapa, toe poloka pē ʻi Papaefema ha emergency ʻi loto fale, ko ia ke mo 12 ka taha. Ko e siasi ni hoko, ko e siasi ni, ko e taimi ni. Malu tolu ē. Mau hūfanga atu he fakatapu. Sea, ko e sekita ʻo e ʻaho. ʻOku ʻi he taha ʻo e ʻEiki. Mālō. Ke afe homau ʻelelo. Ke mau hiva ʻaki ʻa e ongoongolelei. Mālō. Homau Huhuʻi. Fakakoloa ʻo e ʻaho. Mālō. Ko e mau aʻusia moʻui. Ko e kau malanga. Ko e ʻapi ko Puleʻanga. Mālō. ʻA e neongo ʻa e mafihunga ʻo taimi. Ka ko e mau kau ʻi he ʻaho. Mālō. Ko e fakafetaʻi. Mo e fakakoloa. Mālō. Mau ʻofa atu Sea. Ka tuʻu ke tali homau ue. Mālō. Ke tohi ʻa e ʻuluaki Samiuela 17 ʻo e vahe. Mālō. Ka ko e 7 mo e 8 ʻo e veesi. Monūʻia ka ko e mafu ʻoku tuʻu ʻene falala kia Sihova. Mālō. ʻIo, ko Sihova hono paletuʻa. Mālō. He ʻoku ne hake ha ʻakau ʻoku tō he veʻe vai. Pea ʻoku ne tuku atu hono ngaahi aka ʻi he veʻe vai tafe. Mālō. He ʻikai te ne manavahē ʻo ka hoko mai ʻa e pupuha. ʻene lau pē ʻo lava mai. Pea ka hoko mai ʻa e laʻalaʻa, heʻikai te ne hohaʻa. He ʻoku ne fua pē. Ko e fakaʻamu ia ʻa e kau malanga, pea mo e siasi ʻo Pulelaʻā ʻi he ʻaho ni. Ke mau nofo pē ʻo tala mo viki ʻa e lāngilangi ʻo Sihova ʻi he taimi kotoa pē ʻo ʻemau moʻui. Pea fungani ʻaki ʻa e 23 ʻo e ngaahi Saame, ko homau tauhi ʻa Sihova. Heʻikai pē, pea heʻikai te mau masiva. Mau ʻofa atu ʻa e fai atu ʻa e mau hiva ko eni. masiva. Heʻikai ke masiva. Te u masiva. Heʻikai ke masiva. He kuo aʻusia. Kuo aʻusia. He kuo aʻusia. He ko hoku tauhia. Tauhia. Ko hoku Mālō, ko e tali ui mo hoko, ko e maʻu kau tuʻi siasi Pasipoti, ko e taimi. Mālō. Mālō. ʻEkeʻanga ʻo e kuata Sune 2021. Pea mou tali ko au atu ke fakafofonga atu ʻemau tangataʻeiki faifekau, faifekau akoako, tangataʻeiki sētuata, kau malanga, pea mo e kau lotu fehuʻi, Siasi Moʻunga Heamoni. Mālō. Pisi. Kau toulekeleka, mo e kau faingataʻaʻia, ʻikai ke lava mai ʻa kona. Ke molimoli atu, hao, kau malanga tangata, mo e kau lotu fehuʻi tangata, Moʻunga Heamoni, ʻikai ha pekia. Mālō. Ko e anga pehē, ʻi heʻemau tali ko au he ʻaho ni, 89 ngaahi Saame. Mālō. Ko e ngaahi veesi ko eni. Ko hai tuʻu ʻi langi, ʻe ala tau kia Sihova? Ko hai ʻe ala fakatataua ʻa Sihova ʻi ha ʻOtua? Ko e ʻOtua fakangeingei lahi. Mālō. ʻI he ʻalofi ʻo haʻa tapu. ʻE Sihova, ʻe ʻOtua Sāpaoti, ko hai ʻoku tatau mo koe ia? Ko e fuʻu Taliui mo e kou, taliui fakataha ai ʻa e Siasi ʻAkamahu, mo e Siasi Vaiuku, ʻo mo e taimi ni. malanga, Siasi ʻo Peniva, ko e taimi ni. ʻI he fakakoloa ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fakaʻinasi ʻaki ʻemau moʻui. Lelei pē ʻe Faifekau kae ʻumaʻā e setuata. Kae ʻumaʻā e setuata mālōlō mo e kau ngāue ʻo e meʻa fungani. ʻOku fiefia ke tali homau ui ʻe 103 ʻi he ngaahi Saame ʻo e veesi ʻuluaki. Fakafetaʻi kia Sihova homau laumālie, ko ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi, ko hono huafa māʻoniʻoni ē. Kae tuku muʻa ke mau fai e kiʻi hiva ko eni, ʻe fakakakato atu ʻaki ʻemau tali ui. Mālō. Mālō. Sekelitali ʻo e Hopohopo, Siasi Manurewa, ʻi he taimi ni. Ko kimautolu eni. Ko e kau tamaioʻeiki ʻalu kofoki. He ngaahi kofe pē ʻoku foa. Pea ko e ngaahi maama pē ʻoku lahilahi pē ʻene kohu. Pea ka vakai ki he moʻui homau laumālie, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe pea mo e vaka ʻi he tahi taleni. Kae fakafetaʻi pē, ko ʻemau hao mai ki he ʻaho ni, makatuʻunga pē ia ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu Sea. Mālō maʻu hoʻo sea kātoanga e ʻaho ni. ʻOfa atu ki he kaungā tali ui kotoa pē. Ko e ngaahi potu folofola ʻoku ʻomi, tali ʻaki homau ui ʻi he ʻaho ko eni. Kau fakataha pea mo e kaungā ngāue ʻoku ʻikai ke nau siʻi lava mai. Taha e folofola ʻa e ʻOtua kia Sēkope. Tohi ʻa ʻAisea, vahe 44, veesi 3. Sēkope, te u liliʻi vai ki he fieinua, pea te u ʻuha lōlō ki he kelekele mōmoa. Te u lilingi hoku Laumālie ki ho hako, pea mo ʻeku tāpuaki ki ho pikilau. Tohi Fakahā, vahe 22, veesi 17. Haʻu! Pea ko ia ʻoku fanongo, ke ne haʻu. Pea ko ia ʻoku fieinua, ke ne haʻu. Pea ko ia ʻoku loto ki ai, ke ne toʻo taʻetotongi ʻa e vai ola. Sione vahe 4, ko e veesi 14, ko e ngaahi kupuʻi lea ko eni. ʻIlonga ʻa ia te ne inu pē mei he vai te u ʻoatu, ʻe ʻikai ʻaupito te ne toe fieinua ʻo taʻengata. Ko e vai ʻoku mapunopuna hake ʻi he loto pea mo e laumālie ʻo e kau tangata malanga mo lotu fehuʻi tuliki kuo ʻamanaki lelei. Pea ʻi he mapunopuna ko ia te mau iku ai ʻo maʻu ʻa e moʻui taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ou ki ai ʻa e Saame fakalaumālie te mau hivaʻi atu. Mālō. kimautolu ʻe teki ki ai. ʻIa, ʻoku ke tali atu. ʻOku mau ʻi he ngaahi kupu folofola ko eni. ʻAki e kiʻi hiva ʻe mau fai atu ē. Mai fakaʻuha. Kumi ki he ʻOtua pea te ne tali koe. Siʻaki ʻa e ʻOtua pea te ne siʻaki koe. ʻOua ʻEiki, ʻe liʻaki au. ʻUluaki, kumi ki he puleʻanga ʻo e langi. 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 Pea te ne fakalahi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē. Pea te ne fakalahi ʻe ia ʻa e meʻa kotoa pē. Palōmesi ʻa e ʻOtua ki he kau kumi ʻOtua, maʻu ʻa e puleʻanga. Kumi Sihova. Ko e taliui fakaʻosi ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻomai ia ʻe he kau malanga, kau taliui ʻi he Siasi ʻo Tonga ni. Sea, molemole ka mau hūfanga atu ʻi he fakatapu kuo aofaki. Tā mo kimautolu ke kau fakataha ʻi he taliui moʻui ʻi he ʻaho ʻo e kuata ko eni, Sune 2021. Fakafetaʻi lahi ki he Tuʻi ʻo langi. Koeʻuhi ko e moʻui kuo fai, tau kau fakataha ai ke taliui, kātoanga taliui e ʻaho ko eni. Sea, ʻoku poupouʻuli ʻa e loto fale ʻo Tominioni, koeʻuhi ko e tangata malanga. Naʻe fai e ʻamanaki ki ai he ongo tangata malanga he ʻaho ni. Kae fakafetaʻi. Hangē ko e lau ʻa e Saame, ko Sihova ko hotau mālohinga ia. Ko hotau hūfangaʻanga. Pea ko ia ia ʻoku fai ki ai ʻa e fakatetuʻa he taimi ʻo e faingataʻa. Ka ʻoku mau kau pē he ʻaho ni ke fakafofongaʻi atu ʻa e ui moʻui ʻoku mau tali ko au ki ai he ʻaho ni. Mau kau fakataha pē mo e Saame 84, e Saame ʻoku ʻi ai e ngaahi veesi ko eni. ʻE Sihova, mohu hōsite, hono ʻikai fakaʻofoʻofa ʻa ho ngaahi nofoʻanga. ʻOku holi hoku laumālie, ʻio, ʻoku ne pongia he fiemaʻu ʻa e ngaahi lotoʻā ʻo Sihova. Ko hoku loto mo hoku kakano ni ʻoku na tangi ki he ʻOtua moʻui. ʻĒmeni. Ke mau fai atu ha kiʻi hiva ke fakakakato ai e taliui kuo fai. Mālō. Lady Tuʻa Palesiteni, kakato ia e taliui. Taliui ai ʻa e siasi ʻe 15, feʻunga mo e kau malanga mo e kau lotu fehuʻi ʻe toko 246 naʻa nau kau ʻi he taliui ʻo e taʻu ni. ʻE tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ke fakafofongaʻi atu ʻa e kau toulekeleka, kau faingataʻaʻia, nau poaki mai, ko ʻenau lava mai, tau kau fakataha he efiafi ko eni. ʻOku ou tui, nau laumālie, nau fakakaukau, nau kau mai. Fakafofongaʻi pē ia ʻia ʻUluaki Tesalonaika, vahe 5, veesi 16, 18. Fiefia maʻu pē. Lotu taʻetuku. Fakafetaʻi ʻi he meʻa kotoa pē. Ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua maʻa kimoutolu ʻia Kalaisi Sīsū. Kole pē muʻa ke tau hoko atu, Sea, ke fakakakato ʻetau taliui fakatoʻo ki he ʻaho ni. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu, moutolu ʻoku mou kei he loto fale ni, taʻu 75 ki he 79, mou pehē ki ʻolunga. Mālō, ko e toko ua ʻi he kau fakataha. Taʻu 70 ki he 74. Taʻu 60 ki he 69. Taʻu 50 ki he 55. Taʻu 40 ki he 49. 30 ki he 35. 20 ki he 29. 10 ki he 20. Kole pē muʻa ke tau hoko atu. Fakamanatu ʻetau tangata kuo nau pekia. Ko e kakai tangata lotu fehuʻi mo malanga eni ʻa e vāhenga ngāue, kuo nau pekia mei he vahaʻa kuata Siulai 2020 ki he kuata Sune 2021. Ko e ngaahi hingoa ʻoku fokotuʻu atu ke toʻo honau hingoa mei he tohi lēsisita ʻa e vāhenga ngāue ʻOkalani mo Manukau ʻi he kuata Sune ʻo e 2021. ʻI he kuata Sepitema, malanga hoko, Tēvita Hōlani Langi mei ʻEpisoni. Siosaia Talangahu ʻAkauʻola, Peniusi. Paula Malele Tonga, Peniusi. Tēvita Halafonua, Ponsonby. He kuata Tīsema, lotu fanongo ʻAisea Kalapau Fotu, Ponsonby. Lotu fehuʻi, Mikaele Paʻaongo, Elsie. Malanga hoko, Tēvita ʻAlani Ngata, Peniusi. Kuata Maʻasi 2021, malanga hoko, Tēvita Tuʻakoi Mafileʻo Neiʻoto. Kuata Sune 2021, lotu fehuʻi, Seumaka Meimuli. Malanga hoko, Mohe Taulanga Kupu Henderson, Siosifa Ngungutau Niulimu, Moala Tuʻitupou ʻOnihunga, Tauafuʻi ʻAivalu Moala Elesi. Kuo fokotuʻu atu ke toʻo ʻa e ngaahi hingoa ko eni ʻi he tohi lēsisita ʻa e vāhenga ngāue ʻOkalani mo Manukau ʻi he kuata Sune 2021. Ke tau fai muʻa e lotu ko eni, ke tau fakapekia ʻaki ʻa e ngaahi hingoa ko eni ʻe 15 ʻi he taliui ʻo e ʻaho ni. Ke tau. He ʻoku ou ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai he funga efu ki mui. Pea hili hoku kakano ʻene ʻauha pē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata kia ʻEloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku nima ʻe sio ki ai, ʻo ʻikai ʻo e kehe. ʻE ʻOtua, ko ʻemau manatu melie ʻi siʻi ngaahi fofonga ko eni ʻe 15. Ko ʻemau hūʻekina fakaʻosi ē siʻonau hingoa ʻi he siasi. Kau mau lotu atu, tāpuekina mai siʻonau ngaahi fāmili ʻoku mau kei hoko atu ʻa e kaungā fononga. Maʻu atu kinautolu kia Pina ʻe fai siʻonau tāpuaki ʻo li Tamafimafi ʻo e ʻAfiona. Tali mai ā ʻemau hū. Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. Kātaki ke tau fakahoko ʻa e fakafoʻou ʻa e kovinānite ki he kau malanga, ʻo kau lotu fehuʻi tangata. Ko ia ai ʻoku meʻa kātoa ki ʻolunga, ke tau lau fakataha kovinānite ʻi he polokalama. Tau lau fakataha. Mālō. Fakafetaʻi ki he Mafimafi ʻi he tuku ke tau vaivai ki he fakaʻosinga e kātoanga taliui e kau malanga mo e kau lotu fehuʻi vāhenga ngāue Manukau he efiafi ni. ʻOku ʻoatu ʻa e fakafetaʻi lahi pea mo e fakamālō kiate kimoutolu ʻa e kau taliui. ʻA e vāhenga ngāue ʻoku tau aʻusia ai ʻa e fakakoloa ko eni. ongona e ngaahi hingoa kuo lau ʻe 15, tānaki ai mo e hingoa ʻe ua ʻe toki fakakau mai ʻi hono ui he taʻu foʻou. Ko e hala fononga ia ʻa e tangata, ko e tau ʻilo ʻa e taimi naʻa ne ui ʻo fai kiate kitautolu. ʻA e meʻa pē ke tau fai, ke tau mateuteu pē kitautolu ki he taimi ʻoku fai ai e ui ʻa e ʻEiki. Tau mateuteu kitautolu. Ka tau loto fehuʻi, ʻo tau malanga, ʻa e hanga ʻo. Fakafetaʻi lahi ʻi he koloa kuo aʻusia ai ʻa e ʻaho ko eni. Ko e fakapule, pehē ki he tokoni pule. Pehē ki he kau tangataʻeiki ʻo e lotu ʻi he hoʻatā ko eni. Ko e ngaahi taliui māfana, ko e ngaahi hiva māfana, fakahā ko eni. Ka ʻikai hangē ia naʻe hā he Kōviti 19. Ko e ngaahi hiva ʻa e ʻaho ni fakaʻofoʻofa. Ko e tui ia fakaʻofoʻofa e hiva ʻa e tangata, ka fakapule hiva ʻa e fafine. Ka ke ngata he mālie, ʻe fakalaumālie foki. ʻOatu ai e fakamālō lahi ki he kau faihiva ʻi he teu lahi kuo fai ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke ngata pē he kau faihiva mo e kau hiva, ʻe tangata ange ʻa e kau taliui ʻa e kau pule. Mahino ai ʻoku mateuteu ko e kau ngāue. Taimi pē te nau fai ai ʻa e lau ʻa e ngaahi folofola, ʻo manavasiʻi mo ia mei he ʻEiki Faifekau Pule. ʻOsi kotoa mai e folofola he Tohi Tapu. ʻIlonga. Tāpuaki ia kiate kitautolu. Ka ko e ngaahi taliui kotoa ʻa e ngaahi faiʻanga lotu, ʻa e māfana, ʻe haʻu pē ki muʻa ni ʻa e ngaahi tali lotu. Tala loto ko hoʻomo fai ʻi hono loto. Ke ngāue ʻEiki. Pea ke fakalōloa, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, teuteu lahi ko e ngaahi hiva mālie, tala loto mālie, ʻoku tau fai he efiafi ko eni. Tau ʻalu ki he ʻOtua Māfimafi, ke tau toe teu ʻetau taliui ki he taʻu foʻou, ke toe laka pē ʻi he fafine. ʻOku kole ai ki he himi hono fā, ke fakakakato ʻetau polokalama. Mālō. Ko hono 505 ʻo e himi, tau hiva ai ki muli atu. 505. Sōtia ʻo e tau lelei laka atu. Maʻu ho loto ʻo e teki laka atu. ʻOku ke maʻu ʻa e palōmesi ʻikai lava hoʻo ueʻi ʻi he tau kotoa ʻa heli laka atu. Tau fakaʻosi pē ʻa e veesi hono fā. ʻOku ke mei ilifia laka atu. ʻOku ke mei ongosia laka atu. Muimui he Sikaina laka ki Pouafina. Ko e ami ai pē ia laka atu. ʻe Sihova hono fofonga kiate koe mo ʻene ʻaloʻofa. ʻI he ngaahi fofonga mai ʻa Sihova kiate koe mo ʻene ʻatu ʻa e melino. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Mou kau atu ki ai, ke fakakakato atu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua kuo tau ikuna lelei ʻetau ngāue ʻaho ni. ʻIa, ʻoku lelei pē ke fakakakato. Fakafofongaʻi ʻa e fakamālō lahi ʻa e tangataʻeiki faifekau, kau maʻasi, kau faifekau, ʻi he fatongia fakaʻofoʻofa kuo fakahoko ʻi he ʻaho ni, tangataʻeiki palesiteni, fakafetaʻi lahi kia Sihova ʻi he koloa pea mo e tāpuaki ʻoku ʻinasi ai e vaʻe ngāue ʻo meʻa mai ʻo fakakoloa e taliui ʻa e kaunanga. ʻIa, fakafofongaʻi pē ʻa e fakamālō lahi kiate koe, kelesi pea mo e koloa kuo fakafou mai ʻe he ʻOtua ʻiate koe, ʻo fai ʻaki ʻa e fakakoloa ʻo siʻemau taliui fakahoko he ʻaho ni. Mau fakafetaʻi he koloa lelei, koeʻuhi ko e teuteu kimautolu e kau malanga, ko e kau sōtia ke ō pē. Ke ō pē folofola, ko e tau naʻe fai ʻe Tēvita pea mo Kolaiate, feʻunga lelei pē ia pea mo kimautolu e kau malanga. Ke toe fai homau fakalotolahi, ke mau mateuteu, ke ko ʻemau mātuku he ʻaho ni, ko e mātuku ia ʻoku teuteu ke tau. Ko eni kuo moʻufi, pea lahi hono ngaahi ʻahiʻahi. Kuo ke fakalotolahi kimautolu ʻaki ʻa e ngaahi makatā ʻe nima mahuʻinga he ʻaho ni. Pea mau tāngia pea mau fakafetaʻi, mau talamonū atu kiate koe, koeʻuhi ko e fatongia fakahoko ʻi he siasi. Mau talamonū atu pē ki he ʻOtua ke ʻoatu ha moʻui lelei, ʻoatu ha ivi, mo ha mālohi, mo ha kelesi, ke fakakakato ʻa e fatongia, ʻe foki Sihova ʻia Vaialupe, pea mo e popo ʻoku fai ke tau ngāue. Kuo lava ʻa e fakamālō, ʻikai ke u toe hoko atu e fakamālō, kuo ʻosi feʻunga ʻa e fakamālō ʻoku fai atu ʻe he kau sea, ko e fakamālō pē ki heʻetau faiʻanga lahi, ke fakakakato lelei ʻa ʻetau fatongia ʻi he efiafi ni. Talu kau ki he vahenga ngāue, ko e toki hiva, ngaahi kau hiva mālie taha. Fatongia mai ʻa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou ʻilo pē te u lahi ʻi Sepitema ke lakasi ʻa ʻetau lau hiva. Ka kuo siʻi pē ʻeku tui te nau toe lava ʻo lava ʻa ʻetau lau hiva mālie. ʻEtau fanongonongo, ko e hala fononga ʻa e siasi, ʻa ia ʻoku tau kei fakaongo pē ki he matafonua. Ka hoko ia ʻi he kau, ke sio ai ki heʻetau hala fononga ki he māhina ʻoku tau hanga ki ai, ʻi ʻAokosi, ʻia Siulai, fakamolemole, ʻia te tau fakaongo pē ki ai hili ʻa e fakataha, ʻo tufaki atu. Lolotonga ko ia ʻoku tau kei fononga tatau kotoa pē, ke tuʻutuʻuni ʻetau fononga fakataha ai, ʻia mo e vahefonua. Kapau kuo fakahoko atu ʻe he ngaahi kau setuata ke kamata ha mōli paʻanga ʻi he Sāpate, ʻoku ou talaatu ke fakaʻatā ke fai haʻatau paʻanga. ʻE fakamahino ʻe fakaʻatā ʻetau misinale, ka te tau toki fakaongo pē ʻi he hili ʻa e fakataha ʻa e vahefonua ʻi he kau, ke fakamahino ai ʻa ʻetau hoko atu ki he māhina ʻo sekelitali, ʻoku tui pē kuo vave pē ʻene maʻu, mou fiemaʻu toki fakahoko mai pē. Ko e fakaʻosi pē ko ʻetau huhu taʻofi Kōviti, ʻoku fakamanatu atu ʻe toe vave ange ʻetau foki, kapau ʻe tokolahi ʻetau huhu taʻofi ʻi he ngaahi faiʻanga. ʻOku fakafofonga atu ʻe Siaola, huki atu, pea toe aʻu mai mo e fetuʻutaki kiate au ʻo tokotaha mei he ngaahi moʻui ʻa ʻAokalani, koeʻuhi ko e ʻaho ni fakahoko atu. ʻOku ʻi ai pē ngaahi siasi ʻoku te fiemaʻu ia ke ʻomi mo hima uai. Mou fetuʻutaki pē ki he tamaioʻeiki ko eni, ko e tuku ʻa e lotu Sāpate, ko hamou toko 10, 15, fiemaʻu, fetuku ia ʻatā pē ke fakahoko ai ʻa e tau taʻofi. Pe ko ha taimi pē, Tokonaki, fakahoko mai, fetuʻutaki mai kiate au, ʻo ʻoatu e telefoni, ke fetuʻutaki mai, vave ange ʻetau huhu taʻofi, ko e vave ange ʻetau foki, ka ʻoku ou tui ka fai fakataha mahino ke tokosiʻi e huhu taʻofi, ko ʻetau toe luelue atu pē ia, ko ʻetau taʻe fai ʻetau meʻa. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku fakamālō te mou sio pē mai kiate au, ʻoku ʻikai ke u pule ʻa e meʻa ʻetau fononga, ka ʻoku fakahoko pē ʻeku tokanga, kae mou fai ʻetau huhu taʻofi, kae ʻatā ʻetau fononga. Fakakātoa, ʻoku ou kole atu kiate kimoutolu, tau ʻai pē foʻi pasipasi ʻe taha, maʻatautolu kātoa ʻetau toe hao. Hao atu kiate kimoutolu mai, ʻi ai mai tolu ke feʻiloaki pea mo ʻetau tangata malanga ʻoku fai mālie pē, ka ko hono, ko e lava ia ʻetau lava ia. Mou, mou. Fakafetaʻi. Te u ʻalu hifo ʻo tuli ki he putu. ʻAlu pē ke mahaki. Lahi pē tāpua. 30 ke tāpua.